Горнай улууһун киинин бары эбийиэктэрин сылааһынан хааччыйар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэтин биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Бүгүҥҥү туругунан дьэ биһиэхэ быллана оттукпут хаппааһа улуус үрдүнэн аахтахха чоххо булла 10 күн хаппаастаахпыт, онтон ньиэпкэ булла 6 күн хаппаастаахпыт. Онон таһын этиэххэ сөп ити тэрилтэ бириэмэтигэр постоянно сөптөөх хаппаас чоҕу уонна ньиэби аҕала турар. Бу күннэргэ сүрүн үлэ, биллэн туран оһоҕу оттооччу кочегар оператордар киэҥ сарыннарыгар сүктэрилиннэ. Билигин бу тымныыга 67, 68, 70-га таххан баран өр турба түһэн хаалар. Оһохпут холобура биһиэнэ соҕурууҥҥулар киэннэрэ буолла. Чугуун буолбатах тимир. Онон сразу түргэнник хойор. Температуратын начаас түһэрэн кээһэр. Дьиэ сылааһа нуормаҕа эппиэттииригэр силиэсэр үтүттэн эмиэ тутулуктаах. Уу тэстэр буоллаҕына утечка диэн ааттыыр. Биһим онно утечка барбыт диэн буолар оччоҕуна кочегар үлэтэ элбээн хаалар, уу тохто турар, ити уу куота турар. Онно буоллаҕына туга элбэх. Кочегарын отун да отун буоллар тымныы киирэ турар, онно һылытыан наада спирдээн уонна чоҕун эмиэ элбэх барар буолуо. Осунан уу тэстэрэ куһаҕан барар түнэн. Халлааммыт төһө да тымныйдар, Нэһилиэктэр объектара бары салааһынан хааччылла тураллар. Бэрдьигэстээҕи олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ туох баар күүстэрин биэрэн туран көлөһүннэрин тоҕоллор. Михаил Мандовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.